against the ANC. We didn't vote for DA. Inkokheli yeEFF ayinantsimi yankosi igeleja umkhubelo ophambi kwayo ingacenganga ndolalaphi. Eliqela liyalele usodolophu wasemetsimahulu uselwane motwane okuba abeke phansi iintambo ngokukhawuleza okudibene nokungxama emva kokuvotelwa ngooceba be-ANC. We don't vote with the ANC. Even when the ANC votes for us, we should not accept that. And she was so happy because she said to us, already after elections, ANC people were demanding certain illegal things from her. iEFF iyalele amagqwetha ayo ukuba akhele umkhanyo kwabiwa kwezikhundla kumasipala ombaxa waseThekwini ityhola isandla semfene kule nkqubo. Those positions belong to the party called the ANC. And I don't think they can willy-nilly be given to other parties. UMalema uthi iqela lakhe liza kuluvotela uhlahlo lwabomali nezigqibo zebhunga zokuhambisa iinkonzo ezingundoqo kubahlali.